Selamu aleykum şima rê. Ez ewta ay qalê ke bawkal û dapîra ma qalê verênî ke vatî, ez bi ziwanê zazakî vana, înşallah ay tira fehm biko ko baş bo. Yew cenîya ke ti bê zerrî bidî, hezew ke barê hewt barî ya ser o bo. Yew duşmano aqilî, yew dostêkî ra başêr o. Aslan, yanî ma vanî şêr, çand veyşan bo zî fekê kutikî ra çî nêweno. Aslan çand yextiyar bo zî gilana namê jê Aslan. Yewî va kî, va birayê to senîn o? Va mi birayê xo rê embazê nêkerda kî. Luya gêrayîşî şêrê vindetiş ra rindêr a. Yew mêrdimo gawir bo zî se, exlaqê jê baş o se, exlaqê nêbaşê birayê to rindêr o. Yew mêrdimo ke roco giran de to rî bibo, roco akewte de se heb dostanê to ra rindêr o. Mêrdimo aqilsiz derî hero roşano. Ney ney a. Wexto ke to va e, beno bela. Mêrdimo zengîn cilanê weşan xo ra dano, yew çî nêvano, her kes vano xeyrlî oxirlî bo. Mêrdimo feqîr wexto xo ra do, vanê to kure ra erdo. Mêrdimo veyşan dîn û îmanê jî kemî beno. Ay mêrdimo malê jê bibo se, derî hero roşan. Mêrdim eger feqîr o se, çî nêbeno. Ema feqîr o se, eger nêxeftêno, nalet bide yeno. Malê to çand zaf bo, wijdan û îmanêkê kemî beno. Yew mêrdimo zaf feqîr bo, bindest bo, sûcê jê zî esto. Çunkî dêmekî nêxeftêno. Mêrdimo rûto qala jê boş a. Wexto ke malê to bibo se, dinya pêro dostê to ya. Wexto ke malê to çinê bi, dinya dişmin a. Wexto ke însan bikuse esto ya, her kes pay dernano. Eger malê to çin o se, çew to nêperseno. Wexto ke malê to bibo, malê to kemîya to padeno. Mêrdimo ke hîle biko, mêrdimo ke hîlî rey gure biko, ay mêrdim carê mirdî nêweno. Baro giran daîma polê giranî ser o yo. Zaf malê dinya mina meko. Malê dinya ne to rey bermeno, ne to rey wîyêno. Cêba to daîma embazê to ya. Mêrdimo rût cêba jê daîma qul a. Dew de carmêd nêmend. Wexto ke dew de carmêd nêbe, cenîya dîkanê xo ra va Abdurrahman. Mi va, va a îşê to se bi? Va îşê mi, mi îşê xo axay ra va. Axa zî hîzmetçî xo ra va. Hîzmetçî zî kutikî ra va, kutikî zî çala xo ra va. Veyşanê însanî dîn û îmana kena. Mêrdimo boş daîma çimê ci cêba embazî do. Ti çand feqîr benî bib, meşo berê axay ver. Desto pir nêlerzeno. Wexto ke destê to pir bo, rayîrê to akerde wo. Malo zaf, ezabo zaf o. Malo zor bêro, zor zî şono. Kilîto altûnên tim beran akeno. Mê feqîro pirnika jê berz a. Feqîro pirnika jê berz a. Misafirê manê dew, ay mêrdimo ke cimetan vajo cenîya mi rind a. Ay mêrdimana hera. Însan hîrê hebî çîyan gerek nêfîno awk. Yew herra xwu, ê diyina bayraqa xwu, ê hîrina dewleta xwu. Enê heme hîrina kesinlikle gerek nêfîno awk. Mêrdimo feqîr rîjê daîma serd. Mêrdimo feqîr heway gula barûtî ya. Yew mêrdimo feqîr ha eno polê royî de mend, ha ay polê royî de mend, ferq nêkeno. Altun, dolar, euro nêtewşênî. Heway tanzî xwu ra razî. Adê xatir bê şima, ez vana wa şima baş bî, manê başî bî. Allah gurê şima raşt bero, hadê xatir bê şima.